uNkulunkulu wanamandla wonke yisewa bonke bamkhonzayo busisa ukuvuka kwethu kwanamhlanje usigcine ngomsa wakho amen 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 usigcine ngomsa wakho amen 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 usigcine ngomsa wakho ithiyanyana le ngane lesithola ukuthi sengathi mhlawumbe inkomo lokho ke ngicela ukudlulisa nje kini bafuthe nikhona nonke ngazi nganibonga ngithini ngoba benginganilindele ukuthi nizoba ngaka futhi nami bengayitshela ukuthi ngenza into enkulu kangaka kodwa njengamanje sengiyibone ngathi inkulu bafuthu nami senginamahloni ngifuna uqhoma senginamahloni ngento esenzeke ngakhona ngoba bengalindele ukuthi kuzoba kanje kodwa engikubongayo ukuthi bafethu ilo ngibonile nje nikhona nonke lokumnandi bafethu nabanye ade bengekho abafika late njengomfowethu osondele lapho twins uzohlangana kuzoxhaswa ithonga lakwamagubane ilona ithonga lakwamagubane lihlanganisile njengamanje nake bafethu ngomandla ngokwaxaba mina ya umama wathi ngobuhle bukhona bafethu ngithi lento yenziwe umfowethu bengingazitshelanga ukuthi ngafica insizwe ezingaka ngingafica abafowethu ngingafica nonke nje beniphelela okukhulu wengane zakwethu ke ilokho ukuthi la sibuya khona ukhona lapha acishe wafika khona umfowethu kodwa wabuya washiya endleleni ngingenile bafowethu ekulandeleni inkulumo zabantu kodwa ngazibuza sengingedwa ngathi la ngihamba khona hamba nobani ngathi ngiyanhlanhlatha la ngwakwethu lapha khona wathi umfowethu maye ngabe senza umcimbi wakhe la emahlathini bani ngafika chaza iqiniso kodwa ngaze ngixabana naye ngamenywa ngizothi ngizongena inkingeni zabo bobo ebo namanje futhi ngisakusho ngangimenyiwe kodwa igcineni kosuku ngabona ukuthi kuyanhlanhlatha la ngihamba khona nangu wakwethu lapha khona bafethu nonke nje benela bafethu ukuyosibungaza bafethu nje uba nathi anizile kuye nize nakimi uqo bafethu ngithi nginithanda nonke ingane zakwethu nihlezi niseseka ngaso sonke isikhathi uma kukhona bafethu nesibindi ayibona sithi siyalahleka asho angayivaleli ngaphakathi athi ngiyasaba ukubatshela mhlawumbe badala noma kunjani cha sholo nje ubize ngiyoyedwa bona ukuyangeneka kulo awuthi ngimuntu kodwa le yanto leya ayihambanga kahle ngiyakhona ukuyilungisa le nkinga leya uyabona sila sikhona bafethu ngenxa yenu asinakho esinakho asinalizwe futhi ngaphandle ukuthi kushonile ukuthi thina sifisa ukuthi nisenzele kanje
Puxa,